Lokki Joy nange ekko hub gom pu. Te more te ekkan comment gocche. Mane te janibatte siyede olode bhantere tenga poije dan golle hi oi ba hitte dan goron. Te siyen janibatte siye jehetu te hobor no pai. Te siyen te more buji dibatte hojoli gocche. Ami joni Buddhor binoy ijebe sedi oi, bhikkhu sromone tara tenga poije ragei no paron, tenga poijer malik oi no paron. Hintu ajkal jukkore sene sei se binoyan, se nitigan palade hub kothin hosto. Buddho amolot no elo gari, no elo aeroplane, no elo train, transportation system-an sokkene Buddho amolot no elo. Sokke jidu jan tara adi adi jan. Te ekkunu system-an olode gorottun lamiboyo transportation lage amattun. Taxi lage, gari lage, bus lage, train lage, flight lage. Te ekkunu iyeni sara honodin songsarot iye travel guribatte nei. Aje senotte ekkunu tenga sara, tenga no docche gurinei bhikkhu sromone thana sen ajkal dinotte hub kothin oi jeye. Osombob noi, sen no hom mui, sombob, hintu hub kothin. Hoijone ba pali paribak se jinissan. Te haje senotte sroddheyo bhikkhu songhoi tara hobor penei peyo ei sillore, ei nitibore tara je bongo gurinei tenga tara adot ton. Te ekkunu hoda oyede ei moddhe aro ek dagi ye. Hoyekko bhante agonde tara tenga no doron. Se nitiyo palibatte sande ai, tenga no doron. Hintu tara hi goron? Tengagun tara hono jone dan golle malen se tengagun tara hojjallot ton, otoba ekko boyo halabot ton, otoba ekko hatta halabot ton, te otoba tara sigun tubene tube bank-o account-ot tondoi. Ta iye tumi hi bujila? Te hi gecche guri se nitibo palar na no palar? Te mor mote olode tar se sillo je bongo oye. Karon te tengabor malik oye, te hojjalo guri loi berar ba bank-o account-ot toyegoi, ba hi hojjal, ba hi boyo halabot guri loi berar, je hono guri loi berar na keno, te je tenga malik oye. Haje tar je se sillo je tar suddo noi. Tar je se sillo pala no jar. Jemon ekkan example, mui ada duri hangor, arekjone hatte samechoi. Hintu te samechoi jibe har taro je pet borer, jibe attoi har taro je pet borer. Je soman soman. Attoi hok ba samechoi hok, je har te, je ekkoi jinis je. Mui siyen mone gorong ai de. To jai hok, ikkunu ejongor mui, bhandagere ami hitte tenga dan guri. Hitte tenga dan gora ba tenga dan golle hi oi? Hono ekko sroddhaban dayok, bhikkhu songhor proti sroddha sil onei oi, ami jodi 1 tenga, 2 tenga, 5 tenga, 10 tenga, ar amar juronot ji age, mo sroddha je hudur, se tengabo mui jodi hono ekko bhantere donge oi, ei tengagun dole hono ette jade te at least bhante ekko pani bodol ole hini paribo, ba ek side bhat ole hei paribo goi, ba ei tengagun loi bhante osuk bisuk ole mane daru hini paribo, daru hini hei paribo. Endokke uddeccho loi ami jodi bhikkhu songhore 1 tenga, 2 tenga, 3 tenga, ama juronot je age, sroddha je age, sendok guri ami jodi tenga dan golle oi, amar je punyo oi. Ta bhante se tenga te hi hamot lagibo, hi guribo goi, siyen mui hobor no pang. Hintu mor uddeccho olode hi, mui bhante bhikkhu sromon, tarar hono bebsa banijjo nei, tarar hono income source nei, tara hono maje maje bedon no pan. Haje tara ole poro ubor nirbhorsil. Haje poro ubor nirbhorsil, tara bajibatte, tararo je ekkan nitto proyojoniyo jinis tarar je lage. Haje senotte ami sob somoi hiyongot jei no pari, hiyongot thei no pari, bhante lage, bhante pune pune thei no pari, se osubidhani puron guri dibatte. Haje mui juni bhantere tenga donge oi, se tenganoi bhante tar jiyen lage, te se puri puron guri paribo. Endokke mono sitto loi, endokke mono sroddha loi ami juni tenga dan guri di oi, tahole amar se danan mohan phol obo, mohan punyo obo amar sokkene. Te tahole ei otte, mane tenga ami hitte dan guri ba hitte dan gora pore. Te iyen mui mor khudro gene mui jiyen bujong siyen bujei dilung, aja gorong tumi je bujila. Aro poredi dega obong aro ekko nuo video loi. Sittur porjonto bekkune suge thakko, gom thakko.